Askikipan taqinitaki, kunjapaskaptasa, jichhürutakix fútbol tuqit akham yatiyäwinakaw utji. Masürux Always Ready tamax kimsïr amistoson att'awayi. 2 gol ch'usaruw Pafos tamar atipawayi. Nayrïr gol Moisés Paniagua jupaw 12-nk'ataru uchantawayi. Payïr gol Jairo Yan jupaw 43-nk'ataru uchantawayaraki. Jichhürux Apoel Acre tamampiw anataskani. Santiago Echeverría jupax 134.000 dólaranak Wilstermann tamar mayi. Kunatix walja phaxsinakaw payllawip suyxarakïnxa. Juan Martín Capurro jupaw Royal Pari tamar purini. Jupax 28 maraniwa. Central Norte ukhamarak Barracas Central tamanakan anatanxa. Ukhamarakiw Alexander Zurita jupax purini. 25 maraniwa. San Telmo taman anatanxa. Ukharux Anderson Rey jupax purirakiniwa. 28 maraniwa. Ukat Eric Correa jupax Royal Pari taman qhiparani. Jichhürux indirecto anatawinx saraw anatawiw utji. Libertad Gran Mamoré tamax Universitario de Sucre tamampiw Gran Mamoré anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. Masürux Copa del Mundo Qatar 2022 yant'äwinx pusi anatawinakaw utjawayi. Niya C tamanx Polonia tamax 2 gol ch'usaruwa Arabia Saudita tamar atipawayi. Piotr Zielinski ukat Robert Lewandowski jupanakaw golanak uchantawayapxi. Aka pachpa tamanx Argentina tamax 2 gol ch'usarurakiw México tamar atipawayi. Lionel Messi ukat Enzo Fernández jupanakaw golanak uchantawayapxi. Ukhamäsinx aka tamanx Polonia tamax 4 puntuniwa. Argentina tamamp Arabia Saudita tamampix 3 puntunipxiwa. Ukat México tamax 1 puntuniwa. D taman Túnez tamax 1 gol ch'usaruwa Australia tamamp atipjayasiwayi. Sapa golx Mitchell Duke jupaw uchantawayi. Aka pachpa tamanx Francia tamax 2 gol 1-ruwa Dinamarca tamar atipawayi. Francia tamatakix Kylian Mbappé jupaw paypach gol uchantawayi. Dinamarca tamatakix Andreas Christensen jupaw sapa gol uchantawayi. Ukhamäsinx aka tamanx Francia tamax 6 puntunisax octavos de final ukankxiwa. Australia tamax 3 puntuniwa. Dinamarca tamamp Túnez tamampix 1 puntunipxiwa. Jichhürutakix aka yant'äwin pusi anatawinakarakiw utji. E tamanx Japón tamax Costa Rica tamampiw 6 lugar Ahmad bin Ali anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx España tamax Alemania tamampiw Al Bayt anatañ uyun 3 jayp'ur anataskani. F taman 9 lurux Bélgica tamax Marruecos tamampiw Al Thumama anatañ uyun anataskani. Ukat aka pachpa tamanx Croacia tamax Canadá tamampiw Khalifa International anatañ uyun chikürur anataskani. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhürkama, mä jach'a aruntäwi taqinitaki.